Mau kemana? Non mau kemana? Mana burung? Mana burung? Nggak, Non mau ngapain? Iya bener ada burung. Burung apa itu? Masa sih? Coba ajak ngobrol. Ini namanya lovebird. Wih, enggak kok tahu sih itu burung lakbat. Tahu karena pernah punya. Iya bener. Ini namanya burung? Nih perkutut. Ya ini lakbat teman-teman, betul. Wih hebat. Terus ada apa lagi?